The event this morning is about building on the enormous success of the tourist industry here in Wales, a very important part of our economy in all parts of Wales, and an industry that has seen real growth over the last decade, plan for the future, build on success, and make sure that this industry goes on, providing careers, opportunities, and real pleasure for people who come to Wales. O'n i'n bendaf yn lansio yn y lle hwn, oherwydd dwi'n meddwl bod yna ganolfan bendigedig ac mae yna traddodiad hir o dwristiaeth traddodiadol yma, ond mae yna hefyd, wrth gwrs, traddodiad sylweddol o chwaraeon ac o'r golf, a mae'r ganolfan yma, ganolfan syrffio, yn datblygiad ardderchog hefyd, ac dwi'n hoff iawn o gynnal digwyddiadau yng nghanol lle mae'r busnes, a dyna pam bod ni'n wedi dod yma hefyd. Yng Nghymru mae gen ni adnoddau naturiol bendigedig, a mae o dim jyst i'r tourists, mae o hefyd i'r pobl lleol sydd yn byw yn yr ardaloedd. The number one thing for this plan is about growing tourism for the good of Wales. It's about putting well-being at the heart of everything that we do. Fantastic ideas, money put towards it, but it's all about that, well-being and doing everything for the good of Wales. Sustainability is so important. What draws people here is our amazing landscape and the amazing scenery and the sea being really clean and nice, and it's really important that we maintain that and improve that. It's really important that we do as much as we can in collaboration with Visit Wales to bring as many international visitors to Wales as possible. We all know how fantastic a location Wales is, from the food and drink offer, to the adventure tourism, to the landscapes and all of the surprises in between. Yn ardal ni wan yn Broffestiniog, mae'r sector cymunedol ar adroch yr twristiaeth yn cyflogi dros 150-200 o bobl, a mae hynna mor ganolog. Ond beth da ni eisiau gwneud ydy wneud o'n rhywbeth drwy'r flwyddyn. Twristiaeth cynaladwy cymunedol a fo seasonality yn air, bod ni ddim yn gorfod defnyddio fo ddim mwy, bod o'n rhywbeth hir dymor. Ydy o'n bosib wrth gweithio fo'n gilydd, dwi wirioneddol yn credu bod o. Mae hwn yn cyfle really exciting i ni, oherwydd mae gen ni cyfleoedd wan i cydweithio efo iechyd, y bwrdd iechyd, a hefyd da ni'n gwneud lot o gwaith efo llywodraethau lleol i trio defnyddio'r awr agored fel ffordd o gwella iechyd a lles y pobl lleol sy'n byw yn y cymunedau o gwmpas Cymru. Mae mor ddiddorol clywed y strategaeth a beth yw'r plan ar gyfer twristiaeth. Mae'n amser heriol, ond fi'n meddwl bod ni gyd mor falch o beth gen Gymru i gynnig, a ni gyd yn gwybod be mae Cymru gallu cynnig. Felly mae'n ddiddorol clywed y strategaeth, a fi'n hoffi'r syniad o bro a byd, a bod popeth sy'n digwydd yn lleol ac i'r gymuned lleol mor bwysig a'r bobl sy'n dod mewn i fwynhau llefydd hefyd. So much work has been put into this plan, talking to industry. We need to recognise just how very special Wales is and share that with as many people as we can on a truly international platform. Wel, mae rhaid i unrhyw beth ydym ni'n gwneud yn y maes twristiaeth fod yn hollol gynaladwy. Mae'n rhaid i ni weithio gyda'r amgylchedd. Oherwydd amgylchedd Cymru yw falle y brif beth mae bobl yn dod i weld. Maen nhw'n dod i weld yr amgylchedd, maen nhw'n dod i weld digwyddiadau. Yn gynyddol, maen nhw'n dod i fwynhau gweithgareddau yn yr awyr agored. A mae'n bwysig bod awyr agored Cymru yn lan ac yn dwt ac yn drefnus ar ei cyfer.